Bara, kalau salasai urang barupo ni lah, ha. Anak bujang indak lah pandai manolong lo. Mangangkang di dalam rumah tu. Manga kalau lah tolong lo. Kan lamak tu capek salasai, eh. Nyo nolong manggoreng, mambangkik ko bagai, ha. Ko indak. Eh, iko pasanan Cici ko mah, ha? Ini capek lepot, tacapek, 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 tacapek. Macam, wih, saba kecek awak. Ini sasak nyo mintak ko jariang kini. Nan anak, nan bujang, nan surang tu indak pandai manolong. Ju! Ju! Ramju! Astagfirullahalazim. Aden siram ang jo minyak angek caliak anak. Ramju! Legendary! Unstoppable! Oh, baru manjawek ah. Ramju! Ramju! Eh, manga lah, mak kok sibuk main game gua ni. Kalah gua. Nebo sama. Eh, Tuhan lah nan kayo, dah. Nang dangan ambo mangecek do kalerang, main game, Bang. Manga mah, awak sadang main game gua. Santa lai lah, awak ampia manang gua. Kok lo bungkuih lai lah, capek lah. Iyo, lah. Yo, yo, Mak. Awak tolong ah. Ah, kajo ni induak manga yo awak satu. Dah tu kajo ni induak awak yo. Ah, kecek. Eh, indak, indak, Mak. Indak, indak. Ah, pikia makan ini duo surang, eh. Anak makan, dah. Indak, Mak. Indak, Mak. Hah? Anak makan, anak angko. Capeklah. Apo tu, tu, ah? Angko. Iyo, Mak. Kau tolong, wah. Ayo, kini. Eh. Bujang nan layang pamaleh, Mak. Capeklah. Tolong lah induak angko satiok banyak. Ko goreng, ah. Ko banyak lah, ha. Indak pandai goreng ko, Mak, ah. Banyak, ro. Itu nan paralu baraja. Cah nak pandai, cah nak pandai. Malayan bini ang san nak pandai ang mangarah. Ngoreng garupuak ang pandai, manyungkah ang san nak pandai yo. Nak pandai bini ang tu. Main kompor indak pandai ang lah. Kuah, ang kon cipunek tu ah. Ah, tu iduik api tu mah. Tu panggang lai, Mak. Ang goreng ko bia angek minyak tu lu. Dia, ah, sado dak pandai, ngarti-ngarti caliak ang ah. Iyo, nak karajo awak macam ni, induak macam Mak. Maka manyungkahan, manyungkahan ko, ah, ini induak surang, manyungkahan ko induak surang ko. Untuak ang sado masalah kalau malah sungkahan ang sajo. Nah, tarima nolong, nyapa banyak mangirim tu ah. Capek lah. Yang goreng sampai angui lo. Angui beko caliak dah. Dan sumbeng talingo ang tu. Langsung goreng, Mak. Ndak, makan. Goreng lah. Ha. Ini, angui ko salah lo, Mak, ko. Capek lah, malipek kain lu habis. Caliak angui beko caliak dah ko. Ade. Ado balai kuno setiap lah roh. Mamain kau main, mamain kau main. Lah doh, ha, caliak kaba ko, ha. Lah bantuak, ha. Baleleak. Eh, manga lah awak suruah dah, Mak, ko. Jaleh awak ndak pandai. Ko angih awak ni salah ko. Pado manggoreng ko. Tapi kalua sajo dah. Pado angui ko, kanai berang lo. Amak kan pek kain ko. Cak kalua sajo lah. Pasti ka kamar siko. Pasti di siko mak mungkin ko. Ko atur. Tanya cik mak. Bujang lai ko. Sarawa sabarang taruah lamari, aduh. Leleak ka sado alah, eh. Nih, bola ko anyie-anyie baun ko. Eh. Bakar amuah. Kan kalau goreng kan, dia nak angui ko. Angui rugi den ko mah, jadi ndak. Lah habih den cicau talingo tu. Lalok lah di lua. Den hantam ka bakue. Eh, latiah badan. Anak ciek pandai nak manolong. Ha. Kopen iduiknyo sih, ha. Ndak pandai nak mambereskan, ha. Ha, dulu lah pandai dah main jamua dah. Deh, lah buka tapang basi ah. Ah, cak lo baju anak bujang wak eh. Alah tu jiko bagai ha. Kau aja batino kau mak. Ini, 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 ini. Baa anak bujang ni kau. Deh, baju cak kau. Kau batino ya kamari ndak? Deh, si Ramju tadi. Baa anak kau. Cari bawa ke rumah. Deh, Ramju. Astagfirullahalazim. Malah anak kalera tadi mah. Ndak jadi gorengnyo doh. Nyo kabur eh. Caliak lah pulang meko. Caliak lah, dah campakan baju kalua caliak lah nak. Dia awak tagageh, awak ka batanyo, nyo melang. Ramju! Eh, anak kalera. Ramju! Ramju! Deh, lah pai malalanyo, caliak lah beko ndak pulang, kunci pintu. Nah, ado pulang, makanlah tanah tu beko, makanlah apo itu beko. Malah anak bujang tadi kalah ko. Eh, dah lama lah. Udah jam berapa ini ya? Eh, lalek. Aduh, makan induak surang dah, ulang. Pandai ang mangarah. Ngore guru puak ang pandai, manyungkahan sa ang pandai yo.